Хъорнисы астӕуккаг скъолайы абон ахуырдзаутӕ сихоры менюйы уыд хъӕрмхуыпп, рӕвдуӕттӕ гречкӕимӕ, къабускӕйы салат ӕмӕ какао. Скъолайы хӕринӕгтӕ хъуамӕ уой хӕрзад, организмӕн пайда ӕмӕ алыхуызон. Ӕмӕ ууыл мах кӕддӕриддӕр архайӕм, зӕгъы хӕринаггӕнӕг Плиты Эльзӕ. Къуыринӕн ӕртӕ хатты баимбайдае дизайнмӕ хӕринаг, вӕййы нын кӕсаг, ноджы нын вӕййы каркы диза, вӕййы нын омлет, мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕ арӕх курынц, кӕд дам сараздзынӕ тынг дам уарзӕм творогӕй, запеканка вермишелевая, уый дӕр сын саразӕм, ницӕмӕй нӕ хъаст кӕнӕм, нӕ сывӕллӕттӕ дӕр райгонд сты мӕ. Скъолайы ис 14 ахуыргӕнинаджы ӕмӕ уыдон ӕртыккаг урочы фӕстӕ фӕтагъд кӕнынц хӕринаггӕнӕндонмӕ. Ацы ахуырадон уагдоны хъомылгӕнинӕгтӕн хъарм хӕринаг дӕттынц 2012 азӕй фӕстӕмӕ. Уый тыххӕй ам арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕн хӕрын кӕной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕртыккаг урок фӕстӕ босӕмбӕлӕн хӕрынмӕ джах хӕринӕгтӕ бамбойдау суппытӕ вӕййы, гречкотӕ, алцыдӕр хорз вӕййы ӕмӕ адджынӕн бахӕрын байдайы. Знауыры районы Бекмӕростӕггаг скъолайы дыккаг аходӕн сывӕллӕттӕ бахӕрынц цыппӕрӕм урочы фӕстӕ. Абон та сын ӕрцӕттӕ кодтой хъӕрмхуыпп, хӕрзад плау ӕмӕ цай. Иуылдӕр вӕййынц вкусный. Повар мӕ зӕрдӕ рӕсӕуы, джахӕринӕгтӕ саразы, тынг уарзӕм ардӕфсӕн. Бирӕ уарзын скъолайы хӕрын. Хайманы аразынц хорз дзӕбӕх хӕринӕгтӕ. Ӕз тынг уарзын хӕрын борщ, какао. Бузныг стӕм нӕ поварӕй ахӕм хӕринӕгтӕ нын кӕй аразы. Хӕринаггӕнӕг Джиоты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы хӕринаггӕнӕндон хӕлцадон продукттӕй ифтонг цӕуы афоныл. Ам ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис фыдызгъӕлы ӕмӕ ӕхсыры продукттӕ ӕмбӕлон уавӕры ӕфснайынӕн. Ахуыргӕнинӕгты хӕрд рацион саразыны хъуыддаджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сывӕллоны организмы хицӕндзинӕдтӕ бахынцын. На меню алхатт дӕр вӕййы мясной, второй нӕм вӕййы, къаша нӕм вӕййы, макаронтӕ, гороховый, плов нӕм вӕййы, ну, алы бон дӕр мясной, кӕсаг нӕм вӕййы. Сывӕллӕттӕ алхатт дӕр зингӕнгӕ ралидзын байдайынц. Сывӕллӕттӕн хӕрын кӕнынц Цхинвалы районы скъолаты дӕр. Сӕйраг дыккаг аходӕнӕй дарддӕр ма Къостайы ӕмӕ Дменисы хъӕуты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн хӕрын кӕнынц сихорыл дӕр. Ис афтӕ хуыйнӕг продленный группӕтӕ, ахӕм къордтӕ. Ӕмӕ уыдонӕн та лӕвӕрд цӕуы ӕнӕхъӕн сихор, кӕцы арӕзт у ӕртӕ компонентӕй, фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккагӕй. Нӕ районы ныридӕгӕн ис 10 иумиагахуырадон скъолайы ӕмӕ дыууӕ та сабиты рӕвдауӕндӕттӕ. Районы скъолатӕй алкӕцы саби дӕр бон исы афтӕхуынӕг дыккаг аходӕн. Кӕцы арӕзт вӕййын байдайы цайӕ, какао ӕмӕ дыргъты адджын донӕй. Цхинвалы районы ахуыры хайады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сын скъолаты хӕрдӕй сифтонг кӕныны хъуыддагимӕ проблемӕтӕ нӕй. Уый тыххӕй сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕуы афоныл. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон.